Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini n 2 nuvember 2020, attan d 10 u 22 dqayeq. Rziɣ-d ɣur-wen akkagi s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawi kra isallen di tṣebḥit akini ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, ayen yeɛnan addal, ayen yeɛnan ayen nniḍen. Ad neqqimet anda a wen-id-awiɣ kra isallen sya u sya nniḍen, anda tzemrem umbeɛd ma tebɣam ad d-tekkim, ad tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Ihi, qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad nebdu isallen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. Ihi akka, ad nebdu, ma tebɣam, ihi, s isallen n la JSK, asali amezwaru, anda timlilit-nni i nniqal ad d-tili ass-akini ɣef 2:30 dagi deg unnar umenzu n nuvember, gar la JSK akked Nnadi Rryaḍi n Zeralda, i taggara ur d-tettili ara, annulé, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK di la page Facebook-ines, tenna-d ayakini ɛla ǧal lḥala n waṭṭan n Covid-19 neɣ le coronavirus, ɣef wayakini, ihi, ur d-tettili ara temlilit akini, u deg umkan-is, la JSK ad tkemmel aheggi-ines s yiwen l'entraînement ɣef 3:30 d asawen. Donc, d waki i d-iffɣen s wudem unṣib, ur d-tettili ara temlilit gar la JSK akked Nnadi Rryaḍi n Zeralda. Zeralda, kan teẓram, tezga-d akkin i Lezzayer cwiya, ar tamayin i Lezzayer tamaneɣt. Nettkemmil. Tura nɛeddi-d ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i d-yellan iḍelli i lmend n wass amenzu n nuvember, i d-ismektayen wid i d-yessekren tagrawla n 54, gar-asen Ɛebban Remḍan, akken teẓram. Ihi, iḍelli d tagnit i tfureṣ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel bac ad rzun ar tama n Larebɛa n At Yiraten, ar Ɛezzuza, u diɣenni ɣer Tizi n Tlata, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, rzan ar dinna, akka d-tettwalim di ttṣawṛa akini, rzan ar dinna bac ad smektin la date akini historique n 1er novembre 54, anda i tekker tegrawla tmurt n Lezzayer bac ad ssufɣen aɛdaw afransi neɣ aɛdaw arumi i yeṭṭfen tamurt s ccedda deg useggas 1830 armi d 62, amer ur d-kkiren ara yergazen-agi iḥruren i yefkan idammen-nsen i tmurt, tiyi ur tettaweḍ ara akka Lezzayer ad tawi timunent-ines neɣ ad testiqel. Donc, rzan imyuraren, akka ten-id-tettwalim, ɣer dihina, ɣer Larebɛa n At Yiraten, anda umbeɛd ttreḥmen, bien sûr, ɣef ṛṛuḥ, ɣef lerwaḥ imeɣrasen, gar-asen Ɛebban Remḍan, anda, akken d-twalam, zdat la statue-ines, u diɣenni rzan ɣer le musée Ɛebban Remḍan i d-yellan di Ɛezzuza. Donc, d wakini i d asali wis sin, nettkemmil isallen-nneɣ ɣef la JSK, ɣef isallen ineggura n la JSK. Buleḥya akked d umyurar, da, amyurar Buleḥya akked préparateur physique Rodolphe wwḍen-d iḍelli, rsen-d ar Lezzayer Tamaneɣt, akka i d-fkan fell-as dɣa la photo la JSK, fkan-d imi d-rzan, imi d-wwḍen ɣer Lezzayer Tamaneɣt, ɣer l'aéroport n Lezzayer Tamaneɣt, anda, donc, ad xedmen une période de confinement, umbeɛd, bien sûr, après la période de confinement akini, ad tebɛen, ad kemmlen leqdic-nsen d la JSK, d wiyaḍ nniḍen, wid imyuraren n la JSK nniḍen, acḥal ayakini nutni qeddcen, wikini yettwaḥeṣlen, yiwen yeḥṣel di Fransa, wayeḍ yeḥṣel di Spanya. Voilà, akken ḥeṣlen, teẓram Zelfani, akk imyuraren akked yimḍebbren n teknik, mačči n tmurt, donc, ḥeṣlen imi ffɣen di lkuruna-yagi, la période-nni i ḥebsen di meɣres d asawen. Umbeɛd ḥebsen bac ad d-uɣalen. Tura diɣenni tella yiwet n temsalt n Juma. Juma atan, netta ur d-iban ara, ur d-iban ara later-is, mazal-it di tmurt-is, di Kenya, ɛla ḥsab kra isallen i d-itteffɣen sya u sya. Voilà, nettkemmil kra isallen nniḍen, ad nuɣal umbeɛd ar isallen nniḍen, mazal nettkemmil akkagi la JSK, mazal asali aneggaru ad t-id-nawi. Asali aneggaru i d-newwi ɣef la JSK ass-akini, d tteswira-yakini i d-newwi zdat la Maison de la Culture, anda yella le cercle n la JSK. Akka d-tettwalim dakini, le cercle de la JSK. Lecɣal uheggi-ines bac ad yefteḥ tiwwura-ines ttaẓen, nwala-d ça avance, nwala-d leqdic deg umkan akini, anda ara d-awin ttawilat, donc, ar zdat, bac ad znuzuyen les tenues, diɣen c'est un cercle d lɛali-t, bac ad tdéveloppi l'image de marque-ines, la JSK. Wakini akken teẓram yezga-d di tama seddaw la tribune-nni tameqqrant n le virage, donc, meqqret ṣṣeḥ, i yellan deg unnar Ukil Remḍan, anda i tella tetturar zik la JSK. Donc, voilà, nwala leqdic yettaẓ ar zdat, weɛden imḍebbren n la JSK belli ad t-fetḥen uqbel ad uɣalen ɣer, uqbel ad tebdu tilɣuɣa, tilɣuɣa ara yilin ass n 28, normalement, ass n 28 novembre akini ideg nella. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ n tṣebḥit. Nettkemmil, mazal isallen n la JSK, mazal ziɣ-nni ur fukken ara, sɛiɣ dakini d asmekti, ɛla kulli ḥal, wagi d asmekti belli l'entente de Sétif, le SS, ad tili teḍleb-d i la JSK bac ad urarent ass n 14 novembre akini, un match amical dakini di Tizi Uzzu, d Sṭif i d-iṭelben i la JSK. Akken d-ṭleb diɣenni le CSC, donc, amezwaru, asali amezwaru, yewwi-t-id le correspondant, le buteur waqila, di tama n Sṭif, i d-yennan belli tenwa l'entente de Sétif bac ad turar d la JSK ass n 14 novembre dagi Tizi Uzzu. Mazal ur d-confirme ara la JSK. Ma d le CSC, netta iḍleb-d i la JSK bac ad uraren diɣenni un match amical. Mazal ur terra ara la JSK, ur sen-terra ara awal ma ad uraren neɣ xaṭi. Lexbar-agi tewwi-t-id la page Facebook n la Ligue de football professionnel, i d-yennan belli le CSC ad yurar des matchs amicaux akked le CRB, akked, umbeɛd ad yurar le CSC, ad yurar contre la JS Saoura diɣenni. Voilà. Ma d le match i wen-id-nniɣ, la JSK akked NR Zerelda, annulé, annulé, normalement, ass-akini, finalement, il est annulé. Voilà. Nettkemmil. Dɣa neqqim kan d la Ligue de football professionnel i d-isuffɣen, i d-yennan yezmer lḥal timlilit gar Belɛebbas akked Lmuludya n Lezzayer, yezmer lḥal ad tili d timlilit tamezwarut ara treporti neɣ ara d-avansi di tilɣuɣa i d-iteddun. Acu ɣef wayakini, ɛla ḥsab la LFP, nnan-ak xaṭer Lmuludya n Lezzayer ad tebdu urar-ines de la Ligue des champions africains, gar ass n 29 novembre, donc ɣef wayakini d lḥeqq-is ad teṭleb le report neɣ ad avancer le match uqbel ayakini, ur neẓri ara tura ar zdat ara d-ibin wayakini. Tarbaɛt n Cclef texdem match nul akked Ɛin Mlila. L'AS Ɛin Mlila, d yiwen n match amical, yiwen yiswi, mačči, terbeḥ l'Olympique de Chlef, terbeḥ l'AS Ɛin Mlila, yiwen yiswi ɣer ulac deg yiwen n match amical, donc i yurarent snat trebbuyaɛ-akini, u d yiwen yiswi i d-yewwi yiwen umyurar iwumi qqaren Zara. Il faut bien noter isem-is, asmi ara d-ruḥen ar dakini ad leɛben d la JSK, il faut faire attention. Snat trebbuyaɛ n la Ligue 1, la NC, mačči NC Magra, xaṭi, donc la JS Saoura akked NC Magra, la JS Saoura akked NC Magra, i yestenyan leɛqud d l'équipementier de Macron. Macron, donc, d netta ara sen-id-ifken ttawilat n lqecc, llebsa, akked d wayen yettabaɛen. Donc, d Macron ara yekipin la JS Saoura akked NC Magra. Stenyant leɛqud akked tkebbanit-akini, donc, bac ad ten-yekipi. Lweqt ideg JSK Ayt Ammas, akken teẓram, nettat teddisidi-d ad texdem d iman-is ttawilat i s ara tqabel avec la marque Uzu i d-tesnulfa diɣenni bac ad tavansi ar zdat, u diɣenni bac tikebbaniyin nniḍen, akka Macron neɣ Adidas neɣ wiyiḍ, ur rebbḥent ara deg uɛrur-is, d nettat ara irebḥen, ma tella kra n lfayda, ad tsawi d tarbaɛt n la JSK. Donc, investin i le domaine-agi n la JSK, c'est nouveau, nwala les tenues i d-iffɣen iḍelli, cebḥent, neḍmeɛ ad cebḥent les tenues, winat, burar, imi ara uraren les joueurs, ad ilint cebḥent kter. Voilà. NC Magra tessufuɣ-d tuccarin-is. Oui, tessufuɣ-d tuccarin-is. Telɛeb rebɛa temliliyin, terbeḥ snat u texdem snat nul. Eh oui, terbeḥ JSK 1-0, umbeɛd terbeḥ Skikda 1-0, umbeɛd texdem match nul d Skikda i tikkelt nniḍen, yiwen ar wayeḍ, u texdem match nul contre Sṭif, sin yiswiyen ɣer sin. C'est un très bon résultat, u tban-d belli terbaɛt-akini, donc, NC Magra yezmer lḥal ad texdem, ad taẓ ar zdat, ad d-tesbeggen tuccarin-ines di tilɣuɣa i d-itteddun. Wa d Lemdeyya tessufuɣ-d tuccarin-is, tban belli d yiwet n terbaɛt i izemren ad taẓ ar zdat, imi texdem match nul ussan-akini, d yiwen n match amical 1-1 zdat Lmuludya n Lezzayer. Uqbel aya, texdem match nul d la JSK, 3 yiswiyen ɣer 3, u il faut noter belli l'Olympique de Lemdeyya turar timliliyin-akini berra les bases-ines, c'est-à-dire à l'extérieur. Donc, c'est une équipe i izemren ad texdem, elle va ad texdem i trebbuyaɛ nniḍen, c'est fort possible, hein. Donc, voilà. Yeffeɣ-d lexbar akini di la page Facebook n la LFP, la Ligue de Football Professionnel, anda, ɛla ḥsab akka i d-tenna di la page akini, la Ligue de Football Professionnel ad tili teḍleb i la FAF bac ad teḍleb i la FIFA akken ad tefteḥ ssmana neɣ ddurt supplémentaire, une semaine supplémentaire i lmerkato, teḍleb la LFP bac ad d-yili wayakini. Mazal ur iban ara ma yella texdem la démarche la FIFA, la FAF, la FIFA, bac ad tsemmeḥ ad xedmen un mercato, ad rnun ssmana i lmerkato. Pour le moment, ur d-iban wara ɣef temsalt-akini. Amyurar aqdim n la JSK Banuḥ yestenya ɛamayen ɣer le CABA n Burǧ Buɛrariǧ akken ad yurar dinna. Nettmenni-as ad t-iwefeq Rebbi, u ad iwefeq Rebbi akkit, kra n wid iɛeddan ar la JSK, kra n wid ileɛben, yetturaren urar lɛali. Tura ad nɛeddi ar kra n lexbarat i d-ḥawceɣ akkagi, à caractère socio-culturel, ma tebɣam. Ad nebdut peut-être l'actualité tamezwarut d lbuṭ i d-yeḍran iḍelli di tmurt n Lezzayer ɣef la constitution. Ma tebɣam ad d-nawi les chiffres kan, lbuṭ ar wanda wwḍen iḍelli ɣef 7 n yiḍ, donc ɣef 7 n yiḍ yeffeɣ-d akkenni, ikkan-d di tmurt n Lezzayer 50 586 259 n wid i ivuṭin, lmeɛna-s le taux 23,70% n wid i yekkan i lvuṭ akini. Di lwilaya n Tizi Wezzu, ikkan-d ilem ticcert, ilem 7 ɣef lmeyya, 493 i ivuṭin ɣef 703512 i yanskrin. Di tama n Bgayet, akka d-tettwalim, llan 566282 i yanskrin, vuṭin ilem ticcert 28 ɣef meyya, lmeɛna-s vuṭin 1610 les votants. Voilà, d wikini d les chiffres officiels i d-yeffɣen, ils sont officiels, le taux national, yeffeɣ-d à titre officiel. Di tṣebḥit akini, bien sûr, ara d-yili, di tṣebḥit akini ara d-ibin ugar wiki ivuṭin akini, 23 ticcert, 23 ticcert 70 ɣef 100, ad d-inin amek i vuṭin, est-ce que vuṭin oui neɣ non, ad d-ibin. Mazal ar tura, nniqal nnan-d ɣef 10 ad d-yili waya, attan qrib 11. Ttwaliɣ di tilivizyu n Lezzayer, mazal ur d-yeffiɣ walu ɣef wayakini. Akka kra n lweqt ad d-ibin ma yella la constitution elle est amendée neɣ xaṭi, en fonction le résultat, les oui et les non. Ɣef wayakini, xas drus i ivuṭin, meɛna ad d-ibin amek ara d-yili wayakini. Nettkemmil lexbarat sya u sya i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ad nuɣal kan ar waddal, bac ad d-nini belli tiddukla tadelsant ilemẓiyen n Banuḥ ttheggin akken ad xedmen ass n 7 novembre akini, ad xedmen yiwen un jubilé et un hommage, akka tettwalim, i Ɛli Buha akked gma-s, Nini Buha akked Ɛli Buha. Donc un jubilé n Nini Buha et un hommage i Ɛli Buha i tettwalim ttṣawer-nsen dakini, ayakini ad d-yini di Buɣni, deg unnar n ddabex uḍar n Buɣni. Rzut ar dinna bac ad d-tḥeḍrem ayakini. Ad nuɣal ar la JSK, bac kan ad d-nini belli nniqal yeffeɣ-d lexbar belli le tournoi-nni i tebɣa ad texdem Lmuludya n Lezzayer ass n gar 5 ar 7 novembre akini, belli ad ḥebsen, ur t-xeddmen ara. Meɛna yeffeɣ-d iḍelli yiwen lexbar sɣur Lmuludya n Lezzayer belli i d-yeqqaren belli ayakini ulac ṣṣeḥ deg-s. Donc ad d-yili le tournoi-akini ideg ara d-ikki Lmuludya n Lezzayer, bien sûr, ad d-ikkini le Paradou, ad d-ikki la JSK, voilà, Paradou, la JSK, anta akken i tarbaɛt nniḍen, ttuɣ-tt diɣenni, voilà, le Nahd, le Nahd, donc le Nahd, JSK, Paradou akked Lmuludya n Lezzayer ad urarent deg unnar n Ḥidra, deg unnar n Ḥidra ar urarent trebbuyaɛ-akini, donc le tournoi-akini. Neḍmeɛ la JSK ad d-tawi iman-is, ad d-taf iman-is dinna. Voilà. Nettkemmil s kra isallen à caractère culturel surtout. Nettkemmil. D asmekti, nebɣa ad d-nesmekti yiwen unaẓur yewwḍen leɛfu Rebbi 32 iseggasen aya tura, wagi d Ɛebdelqader Meksa, donc yewwḍen leɛfu Rebbi ass n 30 Tubeṛ 1988 di Créteil di Fransa, ad t-yerḥem Rebbi. Netta ilul d ass n 4 yunyu 1954 di taddart n Mira di Tmizar, Timizar, qqaren-as daɣen Timizar Sidi Manṣur. Yesɛa di lweqt-nni 34 iseggasen, yexdem yiwen n leqdic lɛali, yeǧǧa-d aṭas n tezlatin, ladɣa am tinna Masinisa, wur tt-isla, wur tt-nissin. I Muḥya diɣenni, Muḥya ilul ass n umenzu n Nuvember 1950, amer yedder, tili ass-akini ad yaweḍ 70 iseggasen di leɛmer-is. Akken teẓram, Muḥya yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 7 12 2004 di Lpari, mbeɛd mi yuḍen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Tura bɣiɣ ad awen-id-awiɣ neɣ ad d-rreɣ ddehn-nwen kan ɣef yiwet la chaîne web n Lifa Ḥennad officiel, akka yettwaxdem. Mi ara truḥem ar Google, ad tt-id-tqelbem, d lɛali amer ad teslem tuɣac-is, xas drus i d-texdem, mi tesɛa un style d lɛali-t, d lɛali ad tabunim diɣenni, ixaṭer tura ifennanen uḥwaǧen lemɛawna s la chaîne-akini, s la chaîne YouTube, anda leqdic-nsen imi ara t-ssuffɣen ɣer la chaîne YouTube, tamezwarut ad protégin les droits-nsen, tis snat zemren ad sen-id-kecmen ttawilat i s-izemren ad qeddmen ar zdat, u kunwi d lɛali-yawen, wid iḥemmlen taẓuri n tmurt n Leqbayel, wid iḥemmlen les arts, wid iḥemmlen la chanson kabyle, d lɛali ad tabunim ɣer la chaîne les artistes akini, u ad truḥum ad tettwalim les vidéos-nsen, tizlatin-nsen, tuɣac-nsen, bac akken ma iwala yiwen la chaîne-nni, iwala les vidéos-nni, geddma anaẓur-nni ad yerbeḥ, ad s-id-fken idrimen, ad t-id-xellṣen, u s winna yezmer ad yaẓ ar zdat. Nwala aṭas tura inaẓuren i yellansin les chaînes akini, ssufuɣen tizlatin-nsen ar dinna, u llan kra uẓen mliḥ ar zdat, ladɣa yiwet la chaîne n Yasmina. Yasmina tesɛa yiwet la chaîne, aṭas i tt-ittabaɛen, aṭas i ttwalin les vidéos-ines, mebla ccek, obligé, akken qqaren, ad d-tessekcem idrimen imeqqranen bac ad tkemmel leqdic-is ar zdat en toute indépendance. D wakini i d lɛali, YouTube il offre l'occasion Ma yella ttwalin les vidéos, ttwalin tizlatin, ayen takk, ssekcamen-d idrimen en fonction n wid i yettwalin, umbeɛd tili l'intérêt publicitaire i d-itteddun seddaw la vidéo akka dakini. Ticki dɣa ma yettekka yiwen neɣ yeqqel d akliyun n winna la publicité-nni, dɣa dinna ad d-isekcem idrimen imeqqranen, u s yidrimen-nni anaẓur-nni yebɣa, yezmer ad ikemmel ar zdat, ad yexdem ar zdat, u bien sûr yezmer ad yeqdec, même déjà di YouTube, yezmer ad yeqdec, ad d-yessufuɣ les vidéos, ad d-yessufuɣ, wa ad iprotéger le droit-ines. Donc, nniɣ-awen tella la page akini tessuffeɣ-d yiwet tezlit icebḥen s waṭas, bɣiɣ ad as-teslem, ɣef twennaḍt, ɣef lḥala n twennaḍt, Lina Ḥennad tessuffeɣ-d yiwet tezlit d lɛali, ad tt-twalim, ruḥet ar la chaîne YouTube-ines, ad twalim, teddifuzi tlata tuɣac, tlata tezlatin, meɛna takini n twennaḍt d lɛali, ad teslem, tecbeḥ s waṭas. Voilà. Donc, voilà, c'est, ad wen-iniɣ, d lɛali, yiwen, ma tḥemmlem taẓuri n tmurt n Leqbayel, ad tkecmem les chaînes YouTube akini, ad tettɛawanem s l'abonnement, ad tettɛawanem s les likes, ad tettɛawanem diɣenni s, amek i s-qqaren, imi ara tesɛeddim les vidéos, kul ma tɛedda la vidéo tettnerni le nombre de vues, qed ma anaẓur-nni ad yerbeḥ, ad yerbeḥ kra n ttawilat n yedrimen, yes yezmer ad ikemmel ad yeqdec ɣer zdat. Voilà. Ça se modernise, c'est le moment diɣenni, wid le public ad iɛiwen inaẓuren akini. Surfut-aɣ kan, iḍelli ur d-nexdim ara tadwilt-nni dimanche soir foot, nekk d Racid, axaṭer yewwet-iyi ubeḥri. Le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté, akken qqaren. Yewwet-iyi ubeḥri, iḥudd Rebbi, bdiɣ un traitement rapidement, rniɣ-as tamment, rniɣ lqares, ayen wwteɣ mačči d kra. Di tṣebḥit akini ufiɣ-d iman-iw ça va cwiya, xas akini yesseɛya-yi, mi tekkes tusut-nni teḥbes, c'est l'essentiel, u diɣenni mačči d aṭṭan-nni, ur ntɛennaɣ, ur tɛennaɣ akkit wid i d-isellen anda, neɣ wid ara d-iwalin la vidéo-yakini. Mačči d aṭṭan n Covid, lḥemdullah, neslek deg-s. Donc, yewwet-iyi ubeḥri, donc ur zmireɣ ara ad d-neqqim bac ad nexdem l'émission-nni. Ad waliɣ, yezmer lḥal ass-agi neɣ azekka, ma yella kra ad ken-id-xebbreɣ, bien sûr. Voilà, d wikini i d l'essentiel, lexbarat i d-xeyyreɣ ass-akini ad ten-id-awiɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad rjuɣ ciṭuḥ yid-wen bac ad d-nfek le résultat, le vote, nwali amek i d-yeffeɣ. Atan tura yettheggin, tura bdan yettheggin dihna, donc le Centre International des Congrès di Lezzayer Tamaneɣt, tura yettheggin bac ad d-fken les résultats, l'opération le vote n yiḍelli. Donc qqimet-d yid-neɣ, ad wen-d-nefk srid d acu le résultat i d-yeffɣen. En attendant, ad wen-d-sɛeddayeɣ kra n les images n la JSK. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen supporter i ɣ-d-yessawlen iḍelli, yebɣa ad d-yawi awal, yebɣa ad d-yawi, wagi d Ǧamal, yebɣa ad d-yawi awal ɣef la JSK, ar wanda tewweḍ tura, ar wanda tetteddu, ma tebɣam ad as-id-nsel i Ǧamal d acu i d-yenna. Azul, azul a Ǧamal, lɛeslama-k. Azul fell-awen a Dda Muḥ, azul fell-awen, ncallah ad tiliḍ bxir, ncallah a Dda Muḥ, acḥal akka i k-d-nessawal, ulac-ik. A dayen, ilaq ad d-tessawaleḍ s Viber, neɣ xdem un enregistrement. Ad t-id-nexdem, ncallah. Ah, ilaq ad txedmeḍ Viber. Akken ad xedmeɣ message, ncallah, la JSK, Oui. Ncallah, ana nmenni, wallah, ad yeɛbel les matchs-agi, d ayen yessefraḥen. Oui, oui, oui. Par rapport acḥal les matchs-agi i yeɛben, tura waḥed les matchs i yeɛben, wallah, Oui. L'équipe commence ad taf iman-is, ncallah. Oui, absolument. Ncallah, nekkni ad t-nɛawen, nekkni ad t-nɛawen, c'est des supporters, d ayen i nettbini, nekkni c'est des supporters ad t-nɛawen. Oui, oui. Nekkni daɣen, nekkni le comité de supporters-agi, nekkni, ncallah, ad nɛawen, nekkni ad nelḥu ɣef lḥeqq. Bien sûr, lɛali. Les supporters ad ɛawnen la direction-agi, ncallah, ayen i d-iteddun, ncallah, la JSK d ussan ilhan. D ayen i ṭṭayab nekkni. Absolument. Amek i twalaḍ akkit l'équipe-akini, les qualifiés-agi, les joueurs-agi d-xyaren d lɛali-ten, neɣ Les joueurs-agi, d'après amek i ttwaliɣ, amek ayen at waḥed Rebbi, ma yelhan, ncallah. Neɣ les jeunes imecṭaḥ, Oui. Ncallah, ad revenir à la JSK. D ayagi, acu nekkni, ilaq ad t-nɛawen s les supporters, d ayagi. Absolument, d awal lɛali. Ilaq ad t-nɛawen nekkni s les supporters, ilaq les supporters la JSK, ilaq ad ɛawnen l'équipe-agi, ilaq ad t-nɛawen nekkni s les supporters, mi t-nɛawen nekkni, nla ad xedmen, ncallah, la JSK ad txedem aseggas-agi lḥaǧa. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Ncallah, les supporters-agi, semḥ-asen ar Facebook-agi, wagi akka yergmen, nekkni ad nḥemmel la JSK. Oui, oui. Nḥemmel nekkni la JSK, ṣṣeḥ, la JSK d taqbaylit. D awal lɛali a Ǧamal. Wagi akka xeddmen Facebook, xeddmen akkagi, bli diri ccɣel-agi xeddmen, ilaq ad ɛawnen l'équipe-agi, ad ɛawnen la direction-agi. Ncallah. Tanemmirt-ik a Ǧamal, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Ah. Voilà, teslam-d i Ǧamal, yessawel-aɣ-id iḍelli, nenregistré-t, iḍelli ur nexdim ara l'émission, donc ur t-id-nesɛedda ara, nesɛedda-t-id tura, teslam-d, yewwi-d ṛṛay-is. Tanemmirt i Ǧamal, c'est un supporter fidèle, akken qqaren, tanemmirt-is, tanemmirt i Ǧamal. Akka waqila tṭewwel ddeɛwa, mazal ur d-yeffiɣ ara le résultat. Normalement ɣef 10, attan 11:18 ddqayeq, mazal ur d-yeffiɣ walu ɣef le résultat, le vote di tmurt n Lezzayer. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nuɣal ɣur-s tameddit, ma nexdem le direct. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, walaɣ dakini Zubir Ḥemmuc, Lunas Cebbuṭi, Anik Ruwart, Racida Mazuz, anwa niḍen, Myriam Lexḍer Benkerru, Maǧid Aloyis, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ma yella yiwen ccmata i ɣ-d-ikecmen dihinna, ssnen kan ad dénigrin, ur d-ttadder ara isem-is, d ccmata, ur yessin ara, meɛna iḥemmel ad yekcem, ad yettcukku deg yemdanen. Axir ur d-tteggiḍ ara yid-neɣ, ur d-tkeččmeḍ ara, bien sûr, blokiɣ-t, awer timlilit yid-k. Voilà, ma d kunwi, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, tanemmirt akk i wid i d-yettruḥen s nniya lɛali bac ad d-qqimen yid-neɣ, wid yesɛan yir nniya, ama ɣer la chaîne, ama ɣer l'émission, ama ɣer la JSK, ama ɣer wayen nniḍen, ur ten-nuḥwaǧ ara nekkni dakini. Nuḥwaǧ wid yesɛan nniya lɛali, s nniya bac ad nebnu, bla ma nettcukku gar-aneɣ, kul yiwen ad yexdem ayen yezmer bac ad naẓ ar zdat, dans tous les domaines, mačči ḥaca le sport, mačči ḥaca la JSK, mačči kullec, dans tous les domaines, ilaq ad nxeddem s nniya, ma tella nniya lɛali, ad nerbeḥ fell-as, ma anda d-kecmen iḥraymiyen, ayen am wakki i d-nniɣ, axir ad ten-nebɛed fell-aneɣ. Zemreɣ yiwet lḥaǧa ad tt-beɛdeɣ fell-i, beɛdeɣ, voilà, ad iruḥ ad iqelleb anda nniḍen. Tanemmirt-nwen i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ dakini, voilà, ad d-ssaliɣ info, voilà, info, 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 voilà. Surfet-iyi, ad d-ssaliɣ yiwet dakini. Voilà. Voilà. Akka, akka. Voilà, sorte de générique, hein. Yebɣa ad d-xedmeɣ dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.